Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja cómbar, 13 tarík Julai 2026. Aijjar hóboror surhí. Kanadar hókumotor modot Rohingya Bangladeshi. Malaysiar hókumotor operation bekanuni manúic dóribor. ASEANor aros Aung San Suu Kyi loi dola óibar báfa sinta. Insaniyotor hókor dhair aros Bormar militaryre ASEANor boithókot uiththó nodibo. Bangladecor Awami Ligor zimmadaror toiyari decór modde wafes aibor. Amerikai Iranor perecan larer sinta. Kataror hókumotor zimmadaror entekal duar aros. Aijjar hóboror kúlasa. Kanadar hókumotor Prime Minister Makor hókumotor Bangladecót asé de High Commissioner Arjit Singh edde hénda Bangladecór hókumotor dhair loina mocora goijjé de íbar modde Rohingya refugee lóti cúru gorí Bangladeshi manúic ókkol faní banor zoriya beca beci luksan óiye de héndilla manúic ókkolore modot gorí hítarar fúañti sáñti zaibolla buli Kanadar thiañ 40 million euro foijjonto modot gorí zaibo buliyó Kanadar hókumotor High Commissioner torfóttun elan goijjé de yíanor fúañti yíana. Ehónor thaimor modde Rohingya refugee de Bangladeshi manúic ókkol faní banor zoriya beca beci luksan óiye ar perecani hálotor modde mukabela gorá foredde héndilla maincór fúañti Kanadaye hámica modot de sáñt didde ar Bangladecór torfóttun mumikká mabela inore Rohingyar fúañti modot gorí zaibolla toiyari loibo buliyó Kanadar hókumote elan goijjé de yíanor fúañti yíana. Rohingya de Bangladeshi ókkol duk fadde yíanor uore perecani zahir goijjé. Yían óiye de Kanada Bangladesh report. Malaysiar hókumotor Prime Minister Anwar Ibrahimor hókumotor fulic de immigration daittor hóttun Malaysiar zobinor bútore bekanuni táke de héndilla manúic ókkol gireftar goríyena mumikká operation solai zadde íbar modde házaro euro foijjonto baár decótta manúic ókkol gireftar goijjé de ér bútore Bormar Rohingya de, Bormar decótta de, Bangladecór, Nepalor, Indiyar héndilla aró beca beci oinno zagar manúic ókkol lot faiyé de híyanor fúañti yíana. Bormar decótta de héndilla oinno decótta manúic ókkol hotelor modde héndilla sexual hóraf ham ókkol gorédde mabela loina hotelor modde beca beci dóra háiye de híyanor fúañti yíana. Malaysiar zobinor bútore héndilla goru gusto ókkol bese, zinor zoriya héndilla beca beci hoñsar ókkol fare, zinor bac ókkol uçer, héndilla gura gura fanor duan ókkol, sigaret duan ókkol, héndilla beca beci nica ókkol bese de héndilla hóraf ham ókkol loi taalukot asé de héndilla manúic inore fottí zonore norina mumikká talac gorí dóriyena zaibo de ítarare kanunir torof sáza di zaibo buliyó Malaysiar hókumotor immigration fulicor dhaye elan goijjé de híyanor fúañti yíana. Fan, sigaret de, gorur héndilla mas besa de héndilla beca beci hoñsar ókkol fala de héndilla hotelor modde hóraf ham ókkol gorí de héndilla manúicor uore sokto sáza di zaibo de yíanor fúañti yíana. Ehónor thaimor modde Malaysiar bútore beca beci kuna kuna zaga ókkolor modde bekanuni táke de, bekanuni asé de manúic fottí zonore dóriyena lagatar modde kucíc gorí zaibo buliyó Malaysiar hókumote elan goijjé de híyanor fúañti yíana. Bormar hókumotor genocide ar Rohingya refugee ókkolottun Malaysiar zobinor modde húciyar tákon beca beci zoruri. Yían óiye de Malaysiar report. Bangladec Cox's Bazar Rohingya refugee ókkol faní banes de faró hainda báñgonor zoriya dazon euro foijjonto Rohingya ókkol zan hárei giyói, beca beci manúic ókkol gór duar sára ói giyói, beca beci manúic ókkol ehón hána fina loi duk fadde hítarar fúañti mumikká modot gorí zaibolla buli RRC Refugee Relief Repatriation Commissionor torfóttun aziya statementor sáte Rohingyar fúañti de kissú Bangladeshi manúic ókkol faní banor zoriya cíkar óiye de ítarar uore modot gorí zaibolla buli Rohingyar fúañti sáñt di zaibo de ér bútore UN, International, Bangladecor hókumot, NGO, insaniyotor hókor daittor hóttun Rohingyar fúañti lagatar modde tíyaiyena modot gorí zaibo de yíanor fúañti Rohingya ókkol begór ói giyé de ítarar uore modot goríbolla de ziníki manúic ókkol zan hárei giyé ítarar familir uore perecani zahir goijjé de yíanor fúañti mumikká duniyai loi miliyena Rohingyar fúañti hámica modot gorí de Rohingyar fúañti sáñt di zaibolla buli Bangladecor hókumote lagatar modde kucíc gorí zaibo buliyó RRC torfóttun statementor sáte elan goijjé de yíanor fúañti yíana. Rohingya ókkolor uore beca beci perecani mukabela gorá foredde yían duniyar hañsé mumikká modot gorí zaibolla buliyó dorhas goijjé. Yían óiye de Bangladesh RRC report. ASEAN decór sodar hókumotor zimmadar Mises Lazarus de Thailandor hókumotor foreign minister de Bormar hókumotor minister loiyóna aziya Thailandot boitókot mocora goijjé de íbar modde Bormar hókumotor ministerore ASEANor Thailandor modde mocora goijjé de íbat uiththé de híyanor fúañti óra de Aung San Suu Kyi hálotor uore sual goijjé de íbar modde de Aung San Suu Kyi ehón híba gar araimot de híbar bóinor góror modde héndilla cántir torof híbare raká giyé buliyó Bormar militarir toroftún ASEANore aros goijjé de híyanor fúañti óra ar híbare cántir torof rakíyóna gar araimotor hálotor modde gom asé buli hoi military ministere ASEANore aziya pec goijjé de híyanor fúañti óra. Ehónor thaimor modde Aung San Suu Kyi loi dola óibolla de Aung San Suu Kyi loi muúmikká íbar hálotor saibólla buli Bormar military loina ASEAN loi mocora goijjé de íbar modde muúmikká mabala yíanore báfa zaibo buli hoiyóre Bormar militaryye zuab diyé de híyanor fúañti óra. De Aung San Suu Kyi loi dola óibolla buli ASEAN zimmadar ókkole barbar kucíc goríleyó Bormar militaryye Aung San Suu Kyi hoóde íba ziyólor manúcor loi endilla baár decór manúic de hókumotor manúic de endilla dola óit nofaré buli hoi militaryye inkar goríleyó ehónor thaimor modde gat aram asé buli hoiyóre ASEANor modde pec goijjé. Yián óiye de Myanmar Report. ASEAN decór zimmadar de Thailandor hókumot loiyóna Bormar military minister loi mocora goijjé de ASEANor boitókor modde uiththé de híyanor modde insaniyotor hókor dái SCM Special Advisor Council Myanmar Mises Yanghee Lee de héndilla APHR torfóttun Bormar de héndilla ASEANore aziya hosurmon diyé de yíanor fúañti óra. Muúmikká héndilla ASEANor fañssán corot motafek Bormar militaryye ham nogoré de hítarare ASEANor boitókor modde uiththó nodibálla buli pec goijjíl de mabala híyanore aziya Thailandor boitókot mocora goijjé de íbar modde Bormar minister ókkolore uiththó diyé de yían ekkán Bormar militaryye kún hórabi soledde zulumor uore bol diyé fán óiye buliyó insaniyotor hókor dáiye aziya ASEANore pec goijjé ar aros goijjé de híyanor fúañti óra. Muúmikká endilla kisímor Bormar military loi ASEANor taalukot goré de Bormar bútore yattóre kúnakúni zulum bari zaibo ar Bormar militaryre bol diyé fán óibo de híyanor fúañti óra. ASEAN corot nomane de héndilla militaryre ASEANor boitókot de ASEANor torfóttun muúmikká Bormar military loi taalukot goittó nodibálla de ar ASEANor torfóttun Bormar militaryre bol nodibálla buli Malaysiar hókumotor foreign ministeror torfóttun aziya ASEANore dorhás goijjé de yíanor fúañti óra. Bormar military loi ASEAN loi taalukot goré de óile Bormar bútore yattóre aró bicí hóraf óibo de endilla nozoriya dehá zar buliyó hoiyé. Yián óiye de ASEAN Myanmar Report. Bangladecór Awami Ligor hókumotor furan Prime Minister Sheikh Hasina decór bútore héndilla hóraf ham goijjé de, kanunor hélaf goijjé de mabala loina iskulla fuain de decóitta mili hórtal gorí hamottú lamaiyéna Indiyar modde giyé de hálotor modde muúmikká aiyédde Disembaror modde nizor decót Bangladecór modde wafes gólibo buliyó Sheikh Hasinaye aziya kanuni elan goijjé de yíanor fúañti óra. Ar híbar kessú minister ókkoleyó Bangladecór modde gólibo de híyan elan goijjé de yíanor fúañti óra. Héndilla ehónor thaimor modde kanunor hélaf goijjé de mabala loina Bangladecór adalotor modde héndilla furan Prime Minister Sheikh Hasinare moutor sázar hókum gorí diyé de híyanor fúañti óra. Muúmikká mora foille moribo, zinta foille zinta basibo, héndilla bout kisímor híba mukabala gorí zaibo buli hoi nizor decór modde wafes gólibo buliyó aziya Awami Ligor torfóttun elan goijjé de yíanor fúañti óra. Muúmikká Bangladecór bútore siyasi torof mabala loina bout dhikka mukabala gorá za foribó de hálot loina Indiyattú wafes góli de óile Bangladecór bútore muúmikká perecani loi mukabala gorí za foribó de siyasi dháik ókkole sinta báfana goré de híyanor fúañti óra. Ehónor thaimor modde BNPr hókumotor thaimor de endilla Doktor Muhammod Yunusor hókumotor thaimor modde miliyóna Awami Lig Sheikh Hasinare kanunor hélaf goijjé de mabala loi moutor sázar hókum goijjé de híyan loiyó mukabala gorí zaibo buliyó hoiyé. Yián óiye de Bangladesh Report. US President Donald Trump de Iranor bútore soledde lorair mabalare muúmikká cántir torof hól gorí zaibolla elan gorí aileyó Iranor hókumotor noiya Supreme zimmadar torfóttun híbar bafore maijjé de mabala yíanor uore de muúmikká US President Donald Trumporeyó maribólla buli báfa sinta gorédde mabala loiyóna. Ehón President Donald Trumpor torfóttun mabala yián loiyóna héndilla Donald Trumpor uore maribólla kucíc gorédde óile Iranore mulacó cíuñcó gori gori zaibo buli hoiyóre aziya President Donald Trump or torfóttun dómki di aiyé de híyanor fúañtena duni decór bútore muúmikká ehónor thaimor modé zibá larái bon goijjíl, ceasefire íba hótom ói giyé de híyanor fúañtena muúmikká hom thaimor bútore duni decór bútore wafes larái ói zaibo de héndilla hálotot elan gorédde yíanor fúañtena Donald Trump ore Iranor torfóttun maribálla buli héndilla becá-becí kanuni elan goijjé. Donald Trump ore mari fare dóile héndilla hádiya ókkol dibo buli hoi elan goijjé de maa boinoré. Donald Trump or uore honókkan perecani aiyé de óile muúmikká héndilla Iranor uore becá-becí hótom ói zagói torika loi luksán goríbo buli yó aziya President or torfóttun elan goijjé de yíanor fúañtena duni decór bútore perecani soler de hálot óila Hormuz doriya hoóde yían toitta hísafe bon gorá zaibo buli hoi Iranor hókumote ministry r torfóttu yó elan goijjé. Muúmikká duni decór bútore perecani abbaró boni aiyér buli yó hoiyé. Yían óiye de US Iran report. Kataror hókumotor furan zimmadar Amir Sheikh Hamid bin Khalifa Al Thani aziya 70 bosóror uore foijjonto boc loiyóre entekal formaiye buli yó Kataror hókumotor ministry de Kataror hókumotor zimmadar torfóttun elan goijjé. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allah taala jonnote ferdosor modé zaga nosib formok. Tañí uggúa de asé nizor decóttu de héndilla fura duniyar modé perecani ókkol soler de héndilla maa bolai hínoré cántir torof hól gorí zaibolla de lamba thaim foijjonto Bormar hókumotor genocide háiye de héndilla Rohingya ókkolore yó becá-becí Kataror hókumotor torfóttun modot gorí aiccé de híyanor fúañtena UN Security Council ot de UN or modé yó Rohingyar uore soler de zulumore bon goríbolla buli yó abas tullíl ar becá-becí decóttu de héndilla fura duniyar modé perecani fadde héndilla manúic ókkolore yó modot goijjé de héndilla uggúa zimmadar Kataror torfóttun aziya furai giyé de yíanor uore Kataror decóttu de fura duniyar manúic lidar ókkole becá-becí perecani de ar híballa duar aros goijjé de híyanor fúañtena héndilla Kataror hókumotor torfóttun ehónor thaimor modé nizor decóttu buli becá-becí sinta de ar íballa dua goríballa yó aros goijjé. Yían óiye de Qatar report. Alhamdulillah, Arkan Times hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, hóborolla intezar goróiya, Arkan Times ore subscribe goróiya, onora beggúnore Arkan Times media team or torfóttun tehe dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arkan Times Media.